Después el cómo se llama intensificado programa o operación del PNP contra el droga prohibido na syudad. Ta resulta na bien manada aresto, razón para mas llena el mga celda del PNP na entero syudad este tiempo. Si hindi ta pwede aresta, tamuri también na shootout el di la target. El PNP man record también con el 14 mga insidente de shootout na di la operasyon, que resulta muerto el di la target. Yaman record también el PNP con el 5 mga insidente de tiro que biktima el mga pulis periodo de Julio hasta este tiempo. Base na records del Operations Branch del PNP na syudad, prinsipya Julio 9, irido si Ricky Bunsalao desde el Sangali Police Station. Del Agosto 11, si SPO4 Estino el herido también, quien víctima na shootout entre el barrio Consejal del Baliwasan. Del Agosto 23, víctima de tiro también, si PO3 Sadalani desde Police Station 6 sa Tetuan. Este lang Oktubre 21, el investigador del Station Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Force del Police Station 11, SPO1 Melvin Abil, quien herido na ospital. Y el más reciente, el mujer police, víctima de tiro, ayer lang, na area del Vitali. Ya puede conocer como si PO1 Pregilin Vargas. Con él tira el un riding in tandem y con él declara muerto na ospital. Asigun na opisyal encargado del mando policía local, Senior Superintendent Luisito Magnaye. Tiene diferentes mga rason el insidente que ta queda envuelto el su mga pulis. This is still part ng ating law enforcement operations na we cannot avoid na merong mga sabihin natin retaliations or sabihin natin na other actions na pwedeng gawin ng mga involved. This is still part ng ating double barrel and not only for the anti-illegal drugs operations but sabihin natin sa lahat ng klase ng law enforcement operations na ginagawa ng ating Na mas resiente insidente, el biktima na Vitali e posible asigun con el hace lagas el mga contrario desde Manila. Siendo uno este na first batch reassignments del mga pulis desde NCRPO que talyama sila mga ninja cops. A mediante de este, hindi asigun taman confianza el PNP, siendo estos mga yakeda drug pushers armado también, que prioridad ahora del di la operasyon. Albert Luna, Dateline Zamboanga.